Tiga tips menyembuhkan batuk berdahak dengan bahan alami. 1. Madu dan jeruk nipis. Madu merupakan salah satu bahan alami yang memiliki banyak manfaat untuk kesehatan termasuk mengobati batuk. Untuk obat batuk berdahak, Anda bisa menggunakan 1 sendok madu murni yang dicampur dengan air jeruk nipis. Minumlah ramuan ini secara teratur 2 kali sehari pagi dan malam hari. 2. Jahe dan kencur. 2 rempah ini memiliki banyak manfaat bagi kesehatan. Selain mampu menghangatkan tubuh, 2 rempah ini disinyalir sebagai obat alami yang ampuh untuk menyembuhkan batuk. Caranya cukup mudah, kupas dan cuci hingga bersih jahe ataupun kencur. Keduanya bisa digunakan sebagai bahan minuman. Dan untuk kencur, Anda bisa langsung mengunyahnya sebagai obat batuk. 3. Berkumur dengan air garam. Air garam merupakan salah satu obat alami yang bisa menyembuhkan sakit tenggorokan termasuk batuk berdahak. Berkumurlah dengan air garam setidaknya 2 kali dalam sehari. Lakukan secara teratur pagi dan malam hari. Selain mampu membunuh virus dan bakteri penyebab batuk, berkumur dengan air garam disinyalir bisa mengusir dahak di tenggorokan Anda. Semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like and subscribe agar channel ini terus berkarya dan berkembang lebih baik lagi. Sekian, terima kasih.